Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bosku. Hunting kali ini kita di Candi Negara guys. Ini dia kereta api Kuto Jaya Utara.
Wow, mantap. Wow, nyala bosku.
Oke bosku. Pasar Yeka, Pasar Senen Yogyakarta, Papasan Minggu. Kereta api Mataram penuh penumpangnya guys. Kalau Pasar Senen. Madiun Jaya, Madiun Pasar Senen. Ini dia guys, kereta api Argo Dwi Bangga, gacor banget nih. Wih, asistennya keluar guys, mantap. Wih, oke, keluar suara sinisnya guys. Oke, terima kasih buat yang sudah menyimak video ini. Jangan lupa like dan subscribe-nya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.